Membru PNTL ida hetan baku husi joven na'in-haat ne'ebé ho kondisaun lanu, bainhira partisipa iha serimónia aniversáriu ida no iha ne'ebá sira halo barullu. Problema baku membru na'in ida ne'e akontese iha loron 2 fulan Jullu ne'e, mais ou menus tuku 1 madrugada, oras Timor-Leste, akontese kazu ofensas integridade fíziku iha Bebonuk, Fau Laran. Tuir kronolojia, membru PNTL husi Servisu Informasaun Polísia Manatuto bá iha área Bebonuk, Fau Laran, partisipa alin nia aniversáriu, halo tinan, maibé derrepente suspeitu ho nia kolega na'in-haat, ho kondisaun lanu, halo barullu iha fatin serimónia, no konsege tuku vítima nia inus to'o raan. Hafoin komandu simu informasaun, orienta kedas ekipa Delta Base, tun ho patrullamentu Dom Aleixo, bá iha fatin akontesimentu hodi foti lezadu ho suspeitu, lori mai iha eskuadra Dom Aleixo hodi halo identifikasaun no kontinua ba prosesu. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes hateten, ba ema sivíl ne'ebé tula liman ba membru PNTL sira komete kazu rua, ida obstrusaun autoridade no ida mak ofensas integridade fíziku. Di'ak, atu atualiza de'it katak horikalan, por volta de tuku 1, tama ne'e dia 2 Jullu 2025, akontese kazu ofensas integridade fíziku simples ida ne'ebé maka akontese iha Bebonuk, Fau Laran. Iha akontesimentu ne'e ita-nia membrus PNTL husi servisu hanesan informasaun polísia ninian, Manatuto ninian. Maibé nia bá iha fatin ne'ebá, bá para atu atende ninia alin nia tinan. Entaun iha momentu ne'ebá, sira mesak família uma laran de'it, atu han hemu tanba komemora aniversáriu ba ninia alin nia tinan ninian. I derrepente, iha suspeitu ida ho nia kolega na'in-haat, bá ho kondisaun lanu, tuku halo barullu iha fatin ne'ebé maka iha uma laran. I depois, tuku vítima ninia inus besik matan ne'e raan, naklees no raan suli. I depois ida-ne'e sira suspeitu mós ho kondisaun lanu nia atu fila, maka suspeitu mós monu iha fatin. Depois mak ita hetan informasaun, Delta Base orienta ba iha patrulla Dom Aleixo, patrulla Dom Aleixo bá kedas iha fatin akontesimentu, atu nune'e hodi foti lezada ho suspeitu, mai kedas iha eskuadra Dom Aleixo hodi halo identifikasaun no kontinua prosesu. Informasaun katak suspeitu taa ita-nia membru ne'e loos? Tuir relatóriu ne'ebé mak komandu simu katak suspeitu tuku lezadu ninia inus besik matan fuku raan naklees. Ida taa ne'e loos. Ida taa ne'e la loos. Maibé tuir relatóriu ne'ebé mak iha, tuku ita-nia membrus ne'e, membrus PNTL ne'e iha inus matan fuku. Ne'e hanesan servisu sekretu, ka? Membrus ne'e servisu informasaun polísia ninian, servisu sekretu, husi Manatuto. Alende ne'e, hafoin akontesimentu ita foti ema hira? Depois de akontesimentu, ita-nia patrulla Dom Aleixo bá kedas iha fatin, foti kedas lezadu ho suspeitu ne'ebé maka tuku lezadu, mai iha eskuadra Dom Aleixo para atu nune'e bele halo identifikasaun hodi kontinua prosesu. Foti ema na'in hira? Foti suspeitu. Suspeitu na'in hira? Ida ne'ebé mak tuku nia. Inisiál husi suspeitu. Lezadu ne'e naran José Asenelo, no mós suspeitu naran MFS. Ke akontese iha área Fau Laran. Iha Bebonuk, Fau Laran. Portantu, vítima ne'ebé nu'udar membru PNTL hetan ona tratamentu no fila ona ba ninia rezidénsia. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.